Par exemple, ça c'est le livre de Sébastien Salgado. C'est un livre qui, enfin déjà, Sébastien, pour moi c'est un repère. C'est un photographe qui chef les continents. Hein. Surtout le photographe Coutria, c'est surtout c'est la misère. Ce qui m'a marqué dans l'enfance, c'est que j'ai fait le quartier où il n'y a pas d'ambiance. كنت نلعب كنت نسكن في لا ري ميشلي ونطلع لسان-Pierre باش نلعب. Vos parents, ils faisaient quoi, vos parents? Ouais, mes parents, احنا presque كاع العائلة la famille Aurer, c'est des boulangers. J'ai pratiqué beaucoup de disciplines, ما كنتش نحبس. À chaque fois نديكوفري حاجة, par exemple درت كاراتيه, درت athlétisme, درت بولا, presque درت natation, équitation, mais c'est que ما حبستش في حاجة. Concernant les études, صح وصلت terminal ومن بعد حبست تماك ما زدتش. ومن بعد درت une formation تاع dessinateur d'exécution de bâtiments, ce qui est architecture ou quoi complètement. من بعد درت une formation تاع informatique. Mais bon بعد بديت درت une formation تاع la photo بها وين شغل déjà l'image ça m'attire l'image. كي درت la formation تاع la photo شغل حيت فيا هذاك لا باسيون اللي كانت عندي الداخل. لو في دو براتيكي هذا الميتيي لقيته سي جو لو كونسيدير سي لو بلو بون ميتيي. علاه يعطيك لاكسي وين كاع البلايص اللي انا ما كنتش متخيل بلي نجم ندخلهم دخلتهم. Ça c'est un. Deuxième des choses, c'est un pouvoir. Le fait que tu fasses de l'appareil ou le tchadem, c'est un pouvoir pour moi. Oui. La troisième des choses, c'est je peux immortaliser des moments. Sidi El Houari, c'est un quartier populaire وين انا نلقى روحي فيه بزاف كاع. علاه انا الاولى كبرت في ان كارتي بوبولير, كبرت في سان-Pierre. صدير سي ان كارتي وين تكون واحد لومبيونس ما تلقاهاش ايوغ, سواء كيما نقول لك انا سيدي الهواري ولا نقول لك سان-Pierre ولا نقول لك الحمري. واحد لي كارتي فيهم واحد لومبيونس ان بو سبيسيال ما نجمو سي امبوسيبل نلقوها في دي كارتي واحد اخرين. كوم جو سوي ان فوتوغراف دو بريس, الخدمه تاعنا جو بونس معنا عندنا واحد كوم فوتوغراف قريب للناس بزاف. ما غاديش تصور في مانيش عارف انا في باتي وتصور برا. سكي تكون داخل تكون على الانتيريور سواء مارشي ولا سا ديبون لو سوجي. اللي تكون قريب اللي يكون عندك هذاك لو كونتاكت تحكي مع الناس انك تهضروا معاك. سي بور سا في هاد لي كارتي هادو لي كارتي بوبولير سوا ديزون, ستادير سي رار وين نلقاو دي بروبليم. بون كونسيرنون لو ترافاي تاع لي زونفون, سورتو جي بازي سورتو بالك في لو ترافاي تاعي جي بازي سورتو على هاد لي كارتي سوا هنايا سوا ميم ايور. بالك من اللي مشيت للسود ولا جي بيان شوازي سيرتان اندروا سي دي بتي باتلان. اللي علاه بالك عند هاد لي زونفون كاين مازال عندهم هذاك الريتم اللي كان عندنا حنا. بالك انا واحد من الناس كي لعبت ولا لومبيونس تاع بكري نلقاها غير في هاد لي زوندروا هادو, مي ايور جو بونس با. سورتو علاه نعطيك ان اكزومبل. انا واحد من الناس صنعت كاريكو, لعبت بكاريكو. هاد لي جو نلقاهم صافي فاس سي دي جو اللي بداو يروحوا. باركون نلقوهم في هاد لي كارتي, في هاد لي زوندروا وين تلقى لونفون بالك على خاطر سي لا بوفروتي دان كوتي. صدير لي اوبليجي باش يصنع الجوي تاعه باش يلعب. صدير وين تولي عندها لا كرياسيون, وين تحس باللي لونفون راه يحوس على كيما نقولوا على لوحه ولا على لورمات ولا مسامير, ويصنع اون اتولي برا هكا ويصنع الجو تاعه. وفينالمون بالك يقعد فيه 3 جور ولا 4 جور وين يكملها ومن بعد يلعب به. ايور بالك
Ailleurs, c'est des jeux libénins, c'est des salles de jeux, ou c'est des plays, ils يتلعبوا في التلفزيون. C'est l'origine. C'est pour moi نلقى روحي انايا le fait بالك نبغي je immortalise هاد les moments تاع هاد les jeux parce que au fond de moi نقول بالك d'ici 15 ans 20 ans ما غاديش يبقوا. ما غاديش يبقى ان اونفون اللي غادي يصنع كاريكو ولا يصنع بيتشاك يقطعها ويصنع يدبر بنو يقطع يصنع بيتشاك ولا اون فيل تلعب لي زيلاستيك ولا ميديا على حساب ماني نشوف على حساب هاد لي جو اللي دخلوا لنا سي كو جو بونس با ديسي 10 ans 15 ans ما غاديش يبقوا سون بارت الا راحوا لنا كاع حد سي دي فالور بور موا. من بعد جي كومونسي مع اون ماغازين ان الجيريا حبست هذا الماغازين على ليبوك كانوا يخدموا شاك فوا كنا نخدموا ولايه نخدموا اوران بجايه تيموشانت شاك فوا ولايه من بعد درت ان غي توريستيك 99 توجور مع هاد لابواط ان الجيريا درت لي فوتو ومن موراها صدر درت توكو درت اون دوموند le journal, déjà pour le quotidien d'Oran, j'ai une demande où j'ai présenté les photos théorie, les photos noir et blanc. Le radou a dit où j'ai commencé le quotidien, c'est-à-dire dit comme photographe de presse. Pour être un photographe de presse, il a des conditions. Il a qui me dit que un sujet, là c'est soit des fois des émeutes ou là, je suis obligé de te ou une ça que tu n'es pas concerné. L'exposition, ou bien j'ai choisi un thème pour moi, il n'y a pas mieux que l'enfance. Je ne sais pas, est-ce qu'il y a un thème, point de début. Oui, le travail, oui, ni censure, ni rien. Déjà, l'exposition, il y a les qui me disent pour faire autre chose, bien sûr, j'essaie de bouger l'exposition. J'ai pas mal d'idées, surtout de faire des choses avant de participer avec des écrivains, les travaux de faire des couvertures des livres. C'est la matinée, c'est qui est chaque samedi et jeudi. Exactement. C'est une photo de baguette, genre un symbole de liberté. La photo c'est à Binissa. J'ai pris la photo à Binissa, c'est à 6h30. Qui دخلوا الفلاي كوكوش. Les enfants هذا يعسوا يلموا سردين كل واحد اش تيدير كيما هذا باغ اكزومبل يلم السردين هذاك اللي خرج فيه وي ترافاي بيان سور هذا لونفون شنو يدير يلم هذاك السردين يلمه ويديه معاه يديه للدار. Enfin l'idée de l'exposition, le jour où j'ai décidé de l'exposition, c'est j'ai passé des moments où mes amis ou la sahabi c'est le moment de faire une exposition. La photo ça fait 10 ans, mais c'est le moment la période c'est que c'est le moment où j'ai choisi le thème les enfants, les jeux les enfants, l'ennui, l'espoir. Surtout ce qui m'a attiré, c'est que la création بدات عند l'enfant. Juste un exemple, c'est qu'une période نعقل على روحي انا ملي كنت صغير ولا كنت نصنع الكاريكو باغ اكزومبل. الكاريكو سي تحوس على اللوح مسامير اللورمات سادير ليا اون ريشيرش اون كرياسيون نحوس على لي موين باش نصنع الجوا تاعي ومن بعد نلعب. il suffit de rien. بالك كيما ديك لا فوتو تاع دي زيل سي بتيت ان انفون يطلع فوق اللوطو وينقز pour lui c'est un jeu. Des fois c'est des enfants qui يلعبوا في الرمله sans jouer. Ils sont heureux. Par exemple la photo تاع au fond du puits c'est un enfant اللي je sais pas ما نقرعوش منه يكون médecin. C'est un enfant qui sniffe la colle.
peut imaginer كيفاش غادي يكون d'ici 20 ans ولا 15 ans. Il y a aussi les enfants بالك في كاع لي جو تاعهم ولا في كاع لي كونديسيون راهم فيهم ils sont heureux فرحانين. La preuve رانا نشوفوا كاع في لي فوتو il y a un grand sourire. Mais très agréable d'avoir vu cette exposition d'Abdelhamid Aoura, exposition de photos qui sont l'expression de l'enfance de notre pays, une enfance insouciante, mais malgré tout joyeuse. Nous le voyons à travers pas mal de photos, même dans l'indélicatesse de la pauvreté, ils trouvent, nos jeunes ou nos enfants trouvent le bonheur, voyez-vous, de profiter de la vie. Ils en profitent à leur façon, voyez-vous, des petites bagarres, des interventions dans les lieux scolaires. C'est tout ça les images de M. Aoura. Mais ce qui est formidable surtout, c'est que c'est le fait d'avoir osé consigner, voyez-vous, cet état de notre société, cet état de jeunesse et d'enfance, qui naturellement, l'enfance, c'est l'homme après. Ça sera des hommes et des enfants aguerris, mais je souhaiterais aussi que leur intellectualité soit à la mesure de leur témérité. Et je remercie M. Aoura.